¿Qué tal? Saludos. Les quiero mostrar esta hermosa combi. El motor, este es el motor tipo 3 que le llaman. Internamente es muy parecido al del bocho. Nomás cambian lo que son todas las tolvas de atrás y el sistema de enfriamiento. Este se parece mucho al tipo 4, que es el de las combi que le llaman pancake. Este está en medio de los dos. Este no es el tipo 1 ni el obviamente. Antes era fuel injection. Ahí se ve. Y no prendía la unidad, total nos la trajeron en grúa. Ya hicimos que prendiera, ya trabajamos con el carburador, distribuidor, tanque de gasolina. Y al prenderla se escuchaba un ruido muy fuerte aquí adelante, mucho. Entonces ya nos comunicamos con el cliente, ya le quitamos, mira, esta tolva estaba aquí y lleva la banda también. Aquí está el generador. Y lo que notamos, esta polea fue lo primero, que está reventada. No, pues ya lo volvimos a prender, se redujo mucho el ruido, pero sigue el ruido. Bueno, ya nos vamos a calibrar punterías, que es lo de siempre, y también, y el sonido sigue. Ahora se los quiero mostrar. Los conocedores y los que han visto nuestros videos ya saben ese tipo de ruido de dónde viene, pero se los quiero mostrar y a ver quién le atina dónde está el ruido. Una cosa que checamos fue, quitamos el tapón y cambia mucho el ruido con tapón y sin tapón. Ahí es donde ya nos atrevemos a decirle al cliente que es interno, porque nosotros creíamos que la turbina estaba rozando aquí atrás o que estaba floja, pero no, está apretadísimo, está súper apretada. Así lo vamos a prender para que la escuchen. Ustedes dicen. Ahí mero. No. Cualquiera pensaría que está rozando, pero chequen lo siguiente. Vamos a quitar el tapón. ¿Sí escuchan la diferencia? Y ya se han de imaginar qué es. A los conocedores, aceleramos, se reduce. Acelerando no suena. Nomás en baja. A ver, conocedores, ¿qué es el ruido? Ya se los hemos explicado en anteriores ocasiones, mientras nos comunicamos con el cliente para darle la mala noticia. Y prendió muy bien cuando la escuchamos, frío a todo dar, frita, nomás se calentó tantito y empezó eso. ¿Qué es, conocedores? Ya sabemos nosotros lo que es, pero le estamos preguntando.